aijjó nomásor mazé sailam. Kintu ar uggúa maiyafuaye ek ottó nomás no forar mazé loi giyói mamu. Ó mamu re mamu. Fúrai giyé beça ruza yó. Ói beça, fúrai giyé de hoóidde no fari ruza. Hoói hontú faribi, duwá tinnó dóitte bóli ene hái faittí. Assalamu alaikum. Edike asó. Ken asón onora? Bála asón né? Toi itta agiyé goi. No buzón? Ide dawat didde, onora beggún añárar barit aiccón. Idde, buijjó né? Semai háiballai. Abar fuló tuló no, semai diyém de cúdu. No buzón? Toi onora to no diba ni, yián to zani. Haron ze onora hoibón de hondilla maiyafuain de beci háto, e hátolla maiyafuain de dawat no diban. Haron ze morotfuain hom hái, e hátolla onorare hoidde. Onora aizé yían goi de nomás foronor fore, buijjón né? Toi hono hono aiban. Edde dawat hono hono grohón gorí loiban, komen gorí zanai diban. Buijjón? Onoró dawat dile zaiyum, somosya nai. No dhoraiya, beci kissú háitam no. Zin diben háiyore aiziyum boi. Buijjón né? Toi hon hottún saite laiggán, komen gorí zanaiban. Ar hon hottún aiban, idde dawat háiballa, idde cót añárar barit. Yíano komen gorí zanaiban. Buijjón né ki hoói onorare? Bari óilde Moricca. Aizaiban goi idde nomás fori. Añárattún beci cók lage, ajjo lage, zen onorar moton gorí panjabi gat di, tufi matát di nomás foitte zaiballai. Toi somosya nai, añárar gín, añárar báiyain de furno goríbo. Tóile añárar báiyain de nomás foitte zaibo, añárattún hoto kúci lagibo. Komen gorí zanai diyo ne, hon hon aiban idde cót maze. Buijjón? Toi háli yó to ruza céc óibo, forcú din Allah dile mone hoó Id foribó. Ede dawat agoloti di félai dóriya. Abar zodi ki monot no táke ke onorattún, te hotalla. Asó, edike asó. Ei, edike asó. Toi bála tákiban, susto tákiban, dua gorí. Bái, ene tuáñra superstar aziya mosjidot goli hañdedde cúdu. Maiyafualle video ar no banaiyum, ar no banaiyum buli hoi mosjidor maze hañdedde. Buijjó né? Ite bole clear gom ói zaibo goi.